Maður, ofar á því þá má sjá í fíblamjólk. Kona, á þá í að farað í að óta lengu. Barn eitt, tjá má! Barn tvönd, babakalá! Maður, ég minn, ó, minn óminn. Kona, já vonum opfól getsnýtt, besa getsnýtt. Barn þrennt, tjá má! Barn fennt, babakalá! Maður, valsandi lukka er best, valhoppandi lukka. Kona, varð ykkur á þrepinu það líður að brosum. Barn í enda eitt, tjá má! Barn í enda tvennt, babakalá! Maður, það er hlaupin þrái í orgíuna. Kona, helvítis meðvitað 101. Barn í enda þrönd, tjá má! Barn í enda fendt,